le paresseux et la montre du temps. Il était une fois dans une forêt calme et verdoyante, un jeune paresseux nommé Lentilo. Lentilo aimait passer ses journées à rêvasser sur les branches des grands arbres, observant lentement le monde autour de lui. Mais en ce matin ensoleillé, quelque chose d'extraordinaire allait arriver. Alors qu'il se balançait doucement d'une branche à l'autre, Lentilo aperçut une lueur dorée qui brillait à travers les feuilles. Curieux, il s'approcha et découvrit une petite montre accrochée à une branche, toute étincelante. Elle avait un cadran brillant, avec des aiguilles qui tournèrent doucement. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» murmura Lentilo, ses yeux s'illuminant. Il prit délicatement la montre entre ses griffes, intrigué par son éclat. « Peut-être une montre magique ?» pensa-t-il avec excitation. À ce moment-là, son amie Mimi la singe arriva en sautillant sur la branche d'à côté. « Salut Lentilo, qu'est-ce que tu as trouvé là ?» demanda Mimi, curieuse. Lentilo montra la montre et expliqua. « Je ne sais pas encore, mais regarde, quand je tourne cette petite molette, le temps autour de moi semble changer. » Intriguée, Mimi observa Lentilo tourner doucement la molette de la montre. Soudain, les feuilles autour d'eux commencèrent à bouger très vite. Le soleil sembla filer dans le ciel et Lentilo sentit tout devenir plus rapide. « Oh là là, c'est incroyable !» s'exclama Mimi. Lentilo rit doucement, un peu hésitant mais très excité. « Imagine, Mimi, si je pouvais faire passer le temps plus vite, je pourrais vite arriver à mon anniversaire. C'est dans une semaine, tu sais. Je n'arrête pas de penser à la fête, au gâteau et au jeu. » Mimi sourit malicieusement. « Mais Lentilo, chaque jour est une aventure. Tu ne voudrais pas manquer tous les jeux avant la fête, hein ?» Lentilo réfléchit un instant. « Tu as peut-être raison, mais je suis tellement impatient. Et puis, je suis un paresseux après tout. Alors pourquoi ne pas faire passer le temps un peu plus vite ?» Il tourna encore la molette, et le temps s'accéléra autour d'eux. Les nuages filaient, les oiseaux chantaient en vitesse accélérée, et même le vent semblait courir. Lentilo se sentait tout drôle, comme s'il volait avec le temps. « Attention, Lentilo !» cria Mimi en essayant de le rattraper. Mais Lentilo était déjà trop absorbé par la magie de la montre. Il décida alors qu'il allait utiliser cette montre pour faire passer les jours rapidement jusqu'à son anniversaire. Ce jour-là, Lentilo sentit qu'une grande aventure commençait. Il ne savait pas encore que la montre lui réserverait bien des surprises et des leçons importantes. Le lendemain matin, Lentilo s'éveilla avec un grand sourire. Il avait la montre magique bien accrochée à sa patte, prêt à l'utiliser pour accélérer le temps. « Aujourd'hui, je vais faire passer les jours plus vite, et enfin mon anniversaire arrivera, » se dit-il en battant lentement des paupières. Mimi, qui était déjà là pour le saluer, le regarda avec un air inquiet. « Lentilo, es-tu sûr que c'est une bonne idée ?» demanda-t-elle. « Je veux dire, les jours passent vite tout seuls, et il y a plein de choses amusantes à faire avec les amis. » Mais Lentilo secoua la tête doucement. « Ne t'inquiète pas, Mimi. Je suis un paresseux, et je suis très patient. Enfin, un peu moins quand il s'agit de mon anniversaire. » Puis il tourna la molette de la montre avec précaution. Soudain, tout autour d'eux commença à bouger à une vitesse folle. Les feuilles virevoltaient en un tourbillon rapide,
Les papillons battaient leurs ailes comme des petits hélicoptères et les rivières semblaient courir plus vite que jamais. Mimi essaya de suivre Lentilo en courant, mais elle rit en voyant à quelle vitesse le temps filait. « Regarde, Lentilo, le soleil passe de l'est à l'ouest en un clin d'œil !» s'exclama Mimi, un peu étourdie. « Oui, c'est impressionnant, mais ça me donne un peu le tournis. Tu ne trouves pas ? » répondit Lentilo en souriant. Les jours défilèrent à une allure incroyable. Lentilo regardait les événements de la forêt s'enchaîner à toute vitesse. Le marché des oiseaux, la danse des lucioles et même la grande partie de cache-cache organisée par les écureuils. Mais Lentilo ne s'arrêta pas. Il voulait avancer toujours plus vite vers son anniversaire. « Bientôt la fête sera là », se répétait Lentilo chaque matin. Il s'émerveillait de voir le calendrier tourner à toute allure, les feuilles changer de couleur en un éclair et les saisons défiler sous ses yeux. Un matin, alors que Mimi venait lui rendre visite, elle lui posa une question. « Lentilo, tu ne trouves pas que tout va un peu trop vite ? Je n'ai pas vu ton sourire depuis longtemps et tu ne viens plus au pique-nique avec nous. » Lentilo baissa un peu la tête, hésitant. « Tu as raison, Mimi. Je suis tellement concentrée sur mon anniversaire que je ne profite plus des petits plaisirs. Mais j'ai encore le temps, hein, non ?» Mimi hocha la tête doucement. « Le temps, c'est comme une rivière, Lentilo. Il faut savoir nager avec elle, pas juste regarder la rive en espérant arriver plus vite à la mer. » Lentilo sourit à Mimi, touché par ses paroles, mais il tourna à nouveau la molette de la montre. Le temps reprit sa course folle. Les journées s'enchaînèrent encore plus vite. Lentilo vit les rires, les chants et les jeux des autres animaux défiler sans pouvoir les rejoindre. Il passa devant une fête d'anniversaire dans la clairière, mais ne s'arrêta pas. Il regarda un spectacle de marionnettes de loin, sans applaudir. Il vit ses amis s'amuser sans lui, mais il se dit que bientôt, ce serait son tour. Malgré tout, un petit doute commença à germer dans son cœur. Était-ce vraiment une bonne idée de faire passer les jours si vite ? Lentilo se demandait s'il ne perdait pas quelque chose d'important en sautant ainsi les moments avec ses amis. Mais à chaque fois que ce doute apparaissait, il regardait la montre brillante et se rappelait « Bientôt ce sera mon anniversaire ». Le temps continuait de filer et Lentilo continuait de tourner la molette. Le grand jour arriva enfin. Lentilo ouvrit les yeux avec un mélange d'excitation et d'impatience. Son anniversaire était là, le moment qu'il attendait depuis si longtemps. Mais en ouvrant la porte de sa petite cabane dans l'arbre, il remarqua aussitôt que quelque chose n'allait pas. La clairière, habituellement pleine de rires et de cris joyeux, était silencieuse. Lentilo s'avança, appelant ses amis d'une voix douce. « Hé, Mimi, où êtes-vous tous ?» Au loin, Mimi apparut, mais son sourire n'était pas celui qu'il attendait. Elle semblait triste. « Lentilo !» commença-t-elle doucement. « On était là, mais tu n'étais jamais avec nous. » Lentilo fronça les sourcils, ne comprenant pas tout de suite. « Comment ça ?» demanda-t-il. Mimi soupira et expliqua. « Pendant que tu faisais filer le temps avec ta montre, on a organisé des pique-niques, des courses, des spectacles, mais tu n'étais jamais là pour en profiter. » Lentilo regarda autour de lui. Des banderoles dégonflées pendaient aux branches,
Des restes de gâteaux étaient encore sur les tables, mais l'animation avait disparu. Je pensais que ce serait mieux d'accélérer le temps pour arriver vite à ma fête, avoua Lentilo, la voix un peu tremblante. Mimi s'approcha et lui posa une patte sur l'épaule. « Mais tu as raté tellement de moments rigolos, Lentilo. Le grand concours de grimaces, la chasse au trésor dans la forêt, même la pièce de théâtre où tu étais censé jouer le roi paresseux. » Lentilo baissa la tête. Il se souvint alors de tous ces événements qu'il avait vus passer en un éclair, sans pouvoir y participer. Je ne me suis pas rendu compte. Je pensais que le jour de mon anniversaire serait tout ce dont j'avais besoin. Une voix s'éleva soudain derrière eux. C'était Tilo le toucan, un autre ami fidèle. « Lentilo, mon vieux, tu as sauté tant de choses merveilleuses. Même l'arc-en-ciel géant que nous attendions tous a disparu, avant que tu ne le voies. » Lentilo soupira profondément. Il se sentait vide, comme si une partie de la magie s'était envolée. « Je suis désolée, les amis. Je voulais juste que le temps passe vite, mais j'ai oublié que chaque jour pouvait être spécial. » Mimi sourit doucement. « Il n'est jamais trop tard, Lentilo. Peut-être que cette année, ton anniversaire sera un peu différent, mais on peut encore en faire un moment magique, ensemble. » Lentilo regarda la montre brillante dans sa main. Puis, avec une détermination nouvelle, il dit « Je vais remettre cette montre à l'endroit et je promets de profiter de chaque jour, même s'il passe lentement. » Ses amis l'entourèrent alors de leurs bras chaleureux. Lentilo comprit que le vrai cadeau, c'était le temps passé avec eux, les rires partagés et les aventures vécues ensemble. Lentilo tenait toujours la montre dans sa patte, mais cette fois, il regarda l'objet d'un autre œil. Il prit une grande inspiration et doucement remit la molette à sa position normale. Le temps redevint paisible, comme il l'avait toujours été dans la forêt. Mimi sourit, heureuse de voir son ami retrouver son calme. « Tu vois, Lentilo, chaque instant a son propre charme. Ce n'est pas la vitesse qui compte, mais la manière dont on vit chaque moment. » Lentilo hocha la tête. « Je comprends maintenant. J'ai tellement voulu que le temps passe vite pour mon anniversaire que j'ai oublié de vivre les journées qui le précédaient. » Il regarda autour de lui. Les fleurs qui s'ouvraient lentement, le chant des oiseaux, le doux bruissement des feuilles au vent. Ce jour-là, ses amis lui proposèrent de recommencer à partager des moments simples. Ensemble, ils organisèrent un pique-nique. Lentilo retrouva la joie des éclats de rire, des jeux d'ombre et de lumière dans les arbres, et du goût sucré des fruits frais. « Regarde, Lentilo !» s'écria Mimi en montrant un papillon qui voltait doucement. « Même une petite chose comme ça mérite d'être admirée à son rythme. » Lentilo sourit, plus paisible que jamais. Il réalisa que chaque jour pouvait être rempli de petites merveilles si l'on prenait le temps de les voir. Les heures ne lui semblèrent pas plus longues, elles étaient devenues précieuses. Les semaines qui suivirent, Lentilo ne toucha plus à la montre. Il préférait savourer la compagnie de ses amis, les jeux, les histoires racontées sous les étoiles, et même les siestes au soleil. Il comprit que la magie ne résidait pas dans une montre, mais dans les liens qu'on tisse chaque jour. Le jour de son anniversaire, Lentilo était entouré de ses amis, tous réunis pour célébrer ensemble. Il y avait des chansons, des danses et des éclats de rire qui réchauffaient le cœur.
Lentilo regarda autour de lui et se sentit comblé. Ce moment n'aurait jamais été aussi beau s'il l'avait pressé. À la fin de la fête, Mimi s'approcha de Lentilo. « Alors, comment tu te sens, Lentilo ?» demanda-t-elle avec un sourire malicieux. Lentilo rit doucement. « Je me sens heureux. J'ai compris que chaque jour est un cadeau et que le temps, même lent, est un trésor. » Puis il ajouta en regardant la montre posée dans l'herbe. « Cette montre ne me sert plus, mais elle me rappelle une chose importante. Il faut apprendre à savourer chaque instant. » Mimi hocha la tête. « Oui, Lentilo, la vie est faite de moments, petits ou grands. Ce sont eux qui rendent notre histoire unique et belle. » Lentilo sourit, la chaleur du soleil caressant son visage. Il savait désormais que son anniversaire ne serait jamais le seul jour important. Chaque journée, avec ses joies simples, était précieuse. Et c'était cela, la vraie magie du temps. Morale de l'histoire. Chaque jour est un trésor à savourer, car la vie ne se mesure pas à la vitesse à laquelle le temps passe, mais à la richesse des moments partagés. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!